قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الحمد لرب العالمين وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьгъа гьар бир макътав болсун, бизин бусурманлардан этип, ислам динни этгенге ва Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан этип, ону сюегенлерден этгенге. Аявлу къардашларым, бугюн бизин болажакъ ваъза-насигьатыбыз Аллагь гьарам этген, Аллагь гери ургъан ичкини гьакъындан болажакъ. Сыйлы болгъан Къуран каламында Есибиз айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. Гьей иман салгъан бусурманлар, гьакъ герти кюйде сиз билигиз, ичкилер, азартный оюнлар ва шулагъа ошайгъан гьарам ишлер шайтанны нажас ва нас ишлеринден. فاجتنبوه, сиз олардан сакъланыгъыз, арек болугъуз. لعلكم تفلحون, эгер сакълансагъыз, сиз талайлылардан болажакъсыз. Къардашларым, Аллагь ичмегиз деп айтмады, ичмегиз деп буюрмады. Арек болуп сакъланыгъыз деп буюрду. Ай, ювугъуна да гелмегиз деген маъна булан айтды. Ва дагъы да башгъа Къуран аятында эсгере: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير. Аллагьу Таала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа эсгере туруп айта: эгер ким сагъа сорагъан заманда ичкини ва шогъар ошагъан гьарам ишлени гьакъындан, قل, сен айт, дей, فيهما إثم كبير, о затларда бек уллу гюнагь бардыр, дей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа токъташгъан гьадисинде айта: لعن الله الخمر ولعن شاربها وحاملها وساقيها وعاصرها ومعتصرها وبائعها ومبتاعها وحاملها والمحمولة إليه وآكل ثمنها. رواه أحمد وأبو داود. Аллагь налат берген ичкиге, ва налат берген ону ичеген гишиге, ва ону тёгеген гишиге, ону этеген гишиге, ва сатывчугъа да, алывчугъа да, ва алып гелегенге де, кимге алып геле буса да, ички булан къазанып, яшав къурагъангъа да. Бир гьикаят эсгерейим, оьзю язылынгъан Абу Лайс ас-Самаркъанди деген алимни китабында. Бир гиши болгъан деп айта. Бу гиши бир иманлы, динли гиши болгъан. Бир гюн бу орамдан гетип барагъан заманда бугъар бир къатын гиши ёлгъа. Оьзюню гьажаты болгъан къуллугъун кютдюртме сююп, кёмек излей туруп бу гишиге ёлугъа. Сонг да бу гишини бу къатын гиши алып бара уьюне, уьюне баргъан заманда бу къатын гиши эшикни де бегитип, бу гишиге айта: «Сен мени мурадымны кютмей туруп, сен мени къуллугъумну битдирмей туруп, сен шундан, шу уьйден чыкъмажакъсан», — деп бу къатын гиши бу гишиге айта. Сонг да бу гиши бу къатын гишиге къарап айта: «Недир сени мурадынг, не сюесен, не къуллугъунг бар сени?» — деп бугъар сорай. Сонг да бу къатын гиши айта: «Мен сюемен сен мени ман зина этгенни», — деп айта. Бу гиши бу къатын гишиге айта: «Валлагь, шу иш гьарам иш, шу ишде бек уллу гюнагь бар. Мен шуну этмесмен, мен Аллагьдан къоркъаман», — деп айта. Сонг да бу къатын гиши айта, бу къатын гишини уьюнде зинадан тувгъан яшы болгъан. Бу яшны бу халкъ билмесин учун оьзю оьлтюртмей, бу гишиге айта оьлтюртсюн деп. Сонг да бу гиши айта: «Бу ишде де бек уллу гюнагь бар. Мен Аллагьдан къоркъаман, мен бу ишни этмесмен, мен оьлтюртмесмен шо яшны», — дей. Сонг да бу къатын гишини уьюнде столда бир шиша булан чагъыр болгъан, ички болгъан. Сонг да бу къатын гиши айта: «Шо ичкиден ич», — дей. Бу гишини юрегине осаллыкъ гирип, бу гиши енгил гёрюп, зинадан да ва яшны оьлтюрмекден де енгил гёрюп, ичкини иче. Ичкини ичген заманда бу къатын гиши ман зина да эте ва яшны да оьлтюрте. Гёремисиз, къардашларым, ички не затгъа гелтире? Ичкинчи айыкъ заманында гьарам дей эди. Ярамай дей эди, уллу гюнагь дей эди. Амма ичген сонг зина этип де болду ва яшын да оьлтюртюп болду. Шо саялы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «الخمر أم الخبائث», ички бары да гюнагьланы анасыдыр, башыдыр деп айтгъан. Ва дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ичкичини тенг эте туруп, ханчгъа къуллукъ этеген гиши булан: «شارب الخمر كعابد الوثن». Ички ичеген адам ханчгъа къуллукъ этеген адам йимикдир. Неге? Неге тюгюл эсе, Аллагь гьарам этген затны къоймай, еси айтгъанны этмей, ханчгъа йимик ичкиге къуллукъ этегенге. Имам Табарани оьзюню китабында яза Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يشرب الخمر». Ким Аллагьгъа ва къыямат гюнге инанагъан гиши ички ичмес, ай, эсиртеген затны ютмас. Гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ичген гишини хатарлыгъын эсгере туруп айта: «من شرب الخمر أخرج نور الإيمان من جوفه». Ким ички ичсе, иманны нюрю чыгъар деп айта къаркъарасындан шо адамны. Къардашларым, иманны нюрю чыкъса, не болур бизин ишибиз? Иманны нюрю бизин ташласа, къайда болурбуз? Имансыз адам женнетге гирерми дагъы? Дагъы да уллу къоркъув ичкичиге: «لا تقبل صلاة شارب الخمر أربعين يوما». Адам ичген сонг, шол адамны намазы къабул болмас деп айта 40 гюнню узагъындан. Мундан уллу къоркъунч болармы, къардашларым? Жагьаннамда Нагьрул Хабал деп айтагъан бир оьзен бар. Ол оьзенде агъадыр жагьаннам агьлюлени ирини. Ким ички ичсе, Аллагь сёз берген, шо ичеген адамгъа шо жагьаннамда агъагъан ирин оьзенни шо ичеген адамгъа, къаркъарасына, ичине тёгежекдир. Аллагь сёз берген сонг, уллу къоркъув. Есибизни сёзю ялгъан болуп болмай, Есибизни сёзю тутулмай къалып да болмай. Аллагь сакъласын, къардашлар. Ичкини гьарамлыгъыны гьакъындан аят тюшген заманда асгьабалар эшитип, Аллагьны амрусун тез кютме къаст этип, бары да жыйылгъан чакъыр ичкилерин чыгъарып къыргъа, бочкаланы тёкдю деп айта. Гьатта шо Макканы орамлары оьзенге айланып къалгъан деп айта. Муна ана шулай болгъан асгьабаланы буйрукъ кютмеклиги. Гьали биз ойлашайыкъ, бу сагьатгъы гьалыбызны биле-биле туруп, ички де ичебиз, сатма да сатабыз. Алимлер айтып, эс тапдырагъанда сан этмейбиз, къулакъ да асмайбыз. Аллагь булай къоярмы бизин? Айта чы Къуранда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم». Гьей Мугьаммад, эс тапдыр мени къулларыма, мен гечеген рагьмулу Аллагьман, амма мен азап алагъан заманда ачытдыртып аламан, дей. Биз Аллагьны ачувун чыгъарсакъ, не болур, къардашларым? Ахырында бир хикаят эсгерейим. Бир бий болгъан деп айта. Бу бий ичкиге ювукъ болгъан бу. Ичме, кёп ичме сюе болгъан бу бий. Бу бийни бир адаты болгъан, къурдашларын жыйып, къурдашлары булан бирче ички ичмеге. Бир гюн шулай жыйылып ички ичеген заманда муну къурдашлары емиш сюйдю деп айта. Бу бийни уьюнде емиш де болмагъан. Сонг да бу бий къулун чакъырып, муна ана сагъа дёрт алтын акъча да деп, дёрт алтын акъча да берип, бугъар базаргъа йибере, бар, емишлер алып гел деп. Бу къул, къуллукъчусу муну барагъан заманда, базаргъа барагъан заманда бир пакъыр, сыйлы бир салигь къулну гёре, Мансур бин Аммар деген. Бу Мансур бин Аммарны да гёрюп, бу ягъына да барма да барып, бугъар айта: «Мен сюемен сен мени мурадымны кютгенни», — дей. Сонг да бу Мансур бин Аммар деген бир салигь адам сорай бугъар: «Недир сени мурадынг? Не къуллугъунг бар?» — деп сорай. Сонг да бу къуллукъчусу айта: «Мен сюемен сен магъа дёрт тюрлю дуа этгенни», — дей. «Муна ана сагъа дёрт алтын акъча да, сен магъа дёрт тюрлю дуа эт», — дей. Сонг да бу Мансур бин Аммар деген гиши бугъар сорай: «Не дуалар этейим?» — деп сорай. «Биринчиси, мени Аллагь азат этсин, — дей, — Азат этсин деп дуа эт дей, ай, къуллукъчулугъумдан къутгъарсын деп дуа этсин дей. Экинчиси, магъа Аллагь шу дёрт де диргьамны къайтарып берсин деп дуа этсин, дуа эт дей. Уьчюнчюсю, Аллагь мени бийимни тюз ёлгъа тюзлесин, ичкиден арек этсин, ичкини ичмейген этсин, тюз ёлгъа тюзлесин деп дуа этсин дей. Сонг да дёртюнчюсюн айта, Аллагь сенден де, я Мансур, менден де ва мени бийимден де Аллагь гечсин деп дуа этсин дей. Сонг да бу къуллукъчусу геч болуп, узакъ къалып, уьюне къайта. Уьюне къайтгъан заманда бу бий бугъар сорай: «Къайда эдинг, неге геч къалдынг, къайда емишлер?» — деп сорай. Сонг да бу къуллукъчусу бугъар айта, бийине айта: «Мен базаргъа барагъан заманда магъа бир Мансур бин Аммар деген бир салигь адам ёлукъду», — дей. «Мен огъар айтдым: муна ана магъа сагъа дёрт алтын акъча да, сен магъа дёрт тюрлю дуа эт», — дей. Бу бий ажайып болуп бугъар сорай: «Вагь, не дуалар тилетдинг? Не дуалар этди?» — деп сорай. Сонг да бу къуллукъчусу айта бугъар: «Биринчиси, Аллагь мени азат этсин, Аллагь мени къутгъарсын шу къуллукъчулугъумдан деп, шулай дуа тилетдиртдим», — дей. Сонг да бу бий айта бугъар: «Мен сени азат этемен, сен дагъы мени къулум тюгюлсен, бугюнден сонг сен, орусча айтгъанлай, свободный, къутгъарыласан», — деп, короче, шулай айта. Сонг экинчиси не тилединг дей? Экинчи мен тиледим дей, Аллагь магъа дёрт де шу алтын акъчамны къайтара берсин деп дуа тилетдирдим дей. Бу бий 4000 алтын акъча бугъар берип, алдына сала, шу 4000 акъча, 4000 алтын акъча сеникидир деп, 4000 алтын акъча бере бугъар. Уьчюнчюсю не тилетдирдинг деп сорагъан заманда, бу къуллукъчу айта: «Уьчюнчю мен тилетдирдим, сени Аллагь тюз ёлгъа тюзлесин, сени ичкиден арек этсин, сен дагъы ичмейген болсун деп дуа тилетдиртдим», — дей. Сонг да бу бий йылай, йылагъан заманда сёз бере: «Мен дагъы ичмежекмен, мен дагъы къайтмажакъман шу гюнагьлагъа», — деп дей. Дёртюнчюсю мен айтдым: «Аллагь сенден де, я Мансур, менден де ва мени бийимден де Аллагь гечсин деп дуа тилетдирдим», — дей. Сонг бий айта: «Бу иш Аллагьны иши, Аллагь гечер бизден», — деп айта. Бизге де, къардашларым, эс тапма заман болду. Гьадисде айта: «كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون». رواه ابن ماجه. Гьар бир адам гюнагь этедир, гюнагь этегенлени яхшылары тавба этегенлердир. Тавба этип, гьакъгъа къайтмагъа къайтайыкъ, къардашларым. Аллагь гечсин бизден, Аллагь тюзлесин бизин, тавфикъ берсин гьакъны гьакъ кюйде гёрмеге, батылны батыл кюйде гёрмеге. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь рази болсун, Аллагь, къардашлар. Мугьаммадали эпси арив насигьат этди. Оьзюне булар, къардашлар, 17 йыл бола. Гьали Къуранны да уьчюнчю гезик, гьали уьчюнчю кругда, иншаллагь, Къуранны уьчюнчю кругун битирер. Оьзю де бизде Буйнакск мадрасада бешинчи курсда гьали илму да охуп да тура, къардашлар. Я Аллагь, гьалиден окъ булай арив ваъза-насигьат этген сонг, иншаллагь, ара заман гетген заманда дагъы да арив гючлю ваъзалар, насигьатлар болур. Я Аллагь, муну атасы Насир-гьажиге де, анасы Айда-гьажи къатынгъа да Аллагь булагъа савлукъ берсин, оьмюр берсин. Шулай яшланы алгъа чыгъарма, къардашлар, гележекде гьали опыты болсун, халкъны алдына чыгъып уьйренсин, сёйлеп уьйренсин, ваъза-насигьат этип уьйренсин деп айтып, намазгъа чыгъараман, хутбагъа чыгъараман. Шулай чыгъармакъны, къардашлар, гележекде юртну, халкъны гьайын этеген кюйде шулай уллу алимлер бола, къардашлар. Я Аллагь, Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Гьали бизге, къардашлар, Мугьаммадали айтып да къалды ичкини ичген заманда болагъан гюнагьны гьакъындан. Гьали бизин арабызда хыйлы адамлар бар. Алгъын ерде ичеди, тартады, башгъа ички хасиятланы къойгъан, башгъа оьзге яман хасиятланы къойгъан, тавба этип, ислам динге къайтгъан хыйлы адамлар бар. Гьали шулагъа да бир сююнчлю хабар айтмагъа сюемен, къардашлар. Мукъатил, Сулейман уланы Мукъатил разияллагьу ангьу хабарлай, къардашлар. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда шу яман хасиятланы къоюп, тавба этип, шу яман хасиятлардан, ички болуп, башгъа оьзге хасиятлардан къайтгъан, сакълангъан адамлагъа, адамланы Аллагьу Таала ахыр къыямат гюн женнетни къапусуну алдына жыяр деп айтып эсгерип геле. Гьали булар женнет къапусуна жыйылгъан заманда онда бир уллу терек болур. О терек тюбюнде эки ерден чыгъагъан сув да болур. Шо сувланы ичип, шонда киринмеге киринип, чайынып, таза да болуп, таза болгъан заманда Аллагьу Таала женнетден арив тюелер алар, женнетден арив халатлар гийдирер шо адамгъа деп айта. Гьатта шунчагъа арив болур халат деп айта, шо халат бир гесеги дюньяны ичине чыкъса, дюньяны ичи шавла болур эди деп айтмасы герек. Шо кюйде шо гюнагь ишлени къоюп, гьали шо гюнагь ишлерден сакълангъан адамланы Аллагьу Таала шулай сыйлай туруп, тюелени уьстюне минген гьалда, арив халатлар гийген гьалда женнетлеге гирер дей. Гьали булар женнетге гиреген заманда, къардашлар, буланы къырыйында малайиклер болур, женнетде олар турагъан, ерлешеген ерлени гёрсетеген. Гьали бу малайиклерден бирче бу гюнагь ишлени къойгъан, гюнагь ишлерден сакълангъан адамлар женнетге гирген заманда буланы алдында алтындан этилген эшиклери, терезелери, уллу балконларындан, оьзю уллу къала болур, гюмюшден этилген, адам къарап гёзюн айырып болмайгъан шунча арив къалалар болур дей. Шо къаланы янына баргъан заманда артларында адам санав, айтма болмас бир кёп къуллукъ этеген, къаланы ичинде къуллукъ этеген къызлар да болур дей. Булар бир-бирине салам берген заманда уллу къалаланы ичине гирер. Уллу къалаланы ичине гирген заманда, шонда аривлюкню гёрген заманда адам гёзюн айырып болмайгъан аривлюкню гёрген заманда булар, къардашлар, бу гюнагь ишлени къойгъан, гюнагь ишлерден сакълангъан адамлар шонда къалмагъа сюер дей. О заман малайиклер айтар: «Ёкъ, бу сизин турагъан еригиз тюгюл. Аллагьу Таала сизге дагъы да арив ерлени онгаргъан. Юрю, барайыкъ», — деп айтып, буланы оьзюню артына салып апарар дей. Сонг дагъы да арадан заман гетген заманда къараса, алдагъы къалалардан эсе дагъы да арив уллу, лёклёк багьалы ташлардан этилген терезелеринден, эшиклеринден, уллу балконларындан, оьзю гюмюшден этилген уллу къала болур. Шо къаланы къырыйына баргъан заманда абзарында буланы къаршылай туруп кёп къуллукъчу къызлар да болур деп айта. Олар да салам берип ичине гирген заманда, олар алдагъы къалалардан да арив безенип, арив къайда табар дей къалаланы ичи. Ону аривлюгюн гёрген заманда айырылып болмай, шунда къалмагъа деп айтып айлангъан заманда малайиклерден бириси айтады олагъа: «Ма турид, сен не сюесен, не айланасан?» — деп айта. Олар: «Шунда къалар эдик», — деп айтды. Аллагьу Таала мундан да дагъы арив сыйлы ерлер сизге онгаргъан деп айтар дей. Гьали мундан да оьтюп, къардашлар, уьчюнчю гезик бир ажайып уллу къызыл жавгьар ташдан этилген балконлары, эшиклери, терезелери, оьзю шончакъы жавгьар таш, шончакъы таза болур деп айта. Шончакъы да арив болур деп айта. Ичиндегилер, къаланы ичиндегилер къырдагъыланы гёрген кюйде, къырдагъылар ичиндегилер гёрген кюйде, шулай адам гёзюн айырып болмас кюйде, инсан бир де шулай арив къалалар гёрмеген кюйде, шулай уллу къалалар болур дей. Къалаланы алдына баргъан заманда, гьали багьалы къурманларына, багьалы алтынлар, гюмюшлерине этилген тюрлю-тюрлю савутларындан гьюрю къызлар, къуллукъчу этеген къызлар буланы къаршылар дей. Шо къаланы ичине гирген заманда кёп гьюрю къызлары болур дей, 70 тюрлю опуракъларындан гийген. Шолардан бир арив ийислер гелер шо гьюрю къызлардан, гьатта 100 йыл юрюр чакъы йыракъдагъы адам да шо гьюрю къызны ийисин табар деп айтды. Шунчакъы да адам къарагъан заманда, гюзгюге къарап адам бетин гёреген йимик, шолар бетине къарагъан заманда оьзюню бетин гёреген йимик, шулай таза, гёзюн айырып болмайгъан кюйде гьюрю къызларына, уллу къалаларына, гьатта ичине гирген заманда оьзю ашама сюйген заты болса, ашайгъан затлар, тюрлю-тюрлю емишлер де Аллагьу Тааланы буйругъундан шулай гелеген кюйде уллу къалалар болур дей. Гьали Сулейман уланы Мукъатил радияллагьу ангьу айта: Аллагьу Таала шулай уллу ниъматланы, оьзю сав заманда ичип де, тартып да, яман юрюп де, бары шу адам нафсы сюеген яман хасиятлар, яман къылыкъланы, шоланы къоюп, шолардан сакълангъан адамланы Аллагьу Таала шулай сыйлар деп айтмасы герек эди. Я Аллагь, Аллагьу Таала шу гьали болгъунча гюнагь ишлер этип, тавба этип, шу ёлгъа къайтгъанларына Аллагьу Таала бизин барыбызны да шулай уллу женнетлерде сыйласын, я Аллагь. Къардашлар, шундан битиремен. И дагъы да билдирмеге сюеген затым бар. Нечик де гьали оьзюгюз де эшитип де турасыз, аврувланы гьакъында кёп де айта. Шуна гелеген заманда шу антисептик деп айтагъан затлар бола, шоланы къолларыгъызгъа обработка этип, шу маскаланы гийип, шуна уллу адамлар бар буса, 65 йылдан уллу адамлар, авруйгъан адамлар бар буса, шолар уьйде къылып къойсагъыз да ярай. Бир авруп къаларман деп айтып тартынагъан адамлар бар буса, нечик де гьалиги заман сакълыкъ яхшы зат, сакълыкъ саялы гёресиз, алимлер де затлар ярата уьйде къылма. Шулай авруп къаларман деп айтып тартынып, бир къоркъагъан адамлар бар буса, къардашлар, уьйде къылып къоймагъа да ярай. Нечик де сакълыкъ учун айтаман. И шагьардан гелегенлеге де айтмагъа сюемен. Шагьарлар болсун, юртлар болсун, гьар ерни оьзюню имамлары бар. Шагьардагъылагъа шагьардагъы имам жавап бере, къардашлар. О саялы шагьардан абатлап шу юртгъа, шу авруйгъан заманда гелмеге де тарыкъ тюгюл. Имамыбыз нечик айта буса, шолай этейик, къардашлар. Салату жаназа, жаназа намаз, къардашлар. Бугюнгю жума намазда къысгъартажакъбыз. Етти Алгьам, Къулгьуну да охумажакъбыз. Азкарланы да этмей, дуа да этип къояжакъбыз, къардашлар. Да, ишими унутуп къалгъанман.